Шуна эхь ца хета? А? Шу дон, нохчий дон. ЦӀа ма ца оцу борз боцу нах дон. Шуна эхь ца хета, хьовсийша, ма нисдала нах ду шу дас. Къа дац шу дай-наной, да? Эхь дац, и молхане шайн дон, дегӀ са, яхь, юьхь, гӀиллакх, оьздангалла муха йохкуьйтур ю? ХӀа? Хуьлуш хӀун ду, ана шен молханах хьалхаш? ХӀокху молханах хӀун ду шуна? Цо единственный луш шег цо дон, тормоз кхуьйту чу дац. Лирика, хӀун яа динарг. Иза он лазар долчун, психически галваьлчун луш молханаш ма ду уьш муьлхачу деш дон. Хьалхаш шиш бина дамаш нах ду шу дац дон. Средний стаж употребления психотропных веществ у задержанных — 2 года, тогда как сильную зависимость такие препараты вызывают практически сразу. Глава региона поговорил с каждым и призвал одуматься. Массеритина маж ваша шу дон. Аша суннатана ма аьлла, маж дац дон. Суннат аша муха леладо, Дала ма лела бохуш долу хӀума дон. Хьарам ду бохуш долу хӀума дон. Къа ду бохуш долу хӀума аша деш хилчи, аша суннат дитина дац дон. Шу маж ваша йитина дон. ТӀе военныш кхеча шухий. Бакенбард охьахоьций дон, меш яххой дон. Кхоно дон, тхо пайхамар суннатар деш ду тхо дон, тхо дон, мажит мегаш дац, мешит мегаш дац бохуш дон. Из разговора с молодыми людьми стало известно, что к препаратам, запрещенным в свободной продаже, они пристрастились по разным причинам. Одни из любопытства, другие утверждают, что попали под влияние плохой компании. Есть и те, для кого это доходный бизнес. Очевидно только одно: никто из них толком не осознает масштабы своих действий. Цхьана дас-нанас кечвина ара ваьхна ву, бала мичахь ву? Ахь стенга ду? А? Эцу да-нанас луш дара. Ахьа, я. Хьан дана, хьан нанас испатах кедийна хьо? Кха-диъ шарахь, пхи шарахь пленка шуьйцуш, тӀейоьхучу шуьйцуш дона. И тӀе хьажа дӀатуьйсу Ӏийна хьан нана? А? ХӀунда кхиийна ву цо хьо? Хьо наркоман кхиийна ву цо? А? Ву хьо, а? Хьан нана эхь ца хета хьуна, а? Хьо лийр ву хӀинца, или ахьа преступление йийр ю? А дац цуьнан хьан нана хьо догӀун, хьан лаьцчий, хьо шел варан кхоьру, хьо мац варан кхоьру, хьо яхьа тӀе жинс ваха чу йоьху, мач йоьху, тӀе свитер йоьху, коч шарф хьаьжна араваьхна вац хьо? Ахь муха доьшур ду, ара, хьо наркоман хилча, ахь доьшур дуй? А? Хьо ахь тахана жӀовтош кхана хилла дохуш ца хилча. Кхана ахь тахана дага ма ца хьо жӀовтош. Хьуна бӀаьсте яьлча ца хаьа, хьуна ло дилча ца хаьа, хьуна заза даьлча ца хаьа, хьуна гуьйре воьлча ца хаьа, наркоман хаьа ма ца хаьа. Я дац, ну, хьан, ну, то андал на ду хӀинца, хьан ткъе хӀун ян со дон, ткъе шу ду. Со дон спортом заниматься деш ву, футбол ловзу. Накъостий бу. Хьан тенах самукъадолу? Хьо тенах ловзу? ХӀун? ХӀума лелаш ву хьо, хе, спортом заниматься ву хьо? ХӀинца мо цхьа лелийна спорт. А хӀунда дӀакхоьссина? Молланца хийцина спорт? Муха ца хийцина? ХӀунда яц хьан дон? Таблетка кхалла, хан йоьчул ла хьуна дон. Спортом заниматься ву яц? ХӀун аьлла хета шуна иза? Вистхила хьуна, хӀун аьлла хета, я верна? Тенгар ву? ВойтагӀа ву. ХӀун ца тоьу хьуна? Галваьлла яьлла со. Меха, мел хана галваьлла йиш хӀу? Кхо-биъ бутт. Хьан тӀе хаьина хьуна? Там яц хьайна галваьлла яц. Хьанца мел яьлла хьо? ХӀун ду аьлла мел яьлла цо? Кхин хӀун ду ма ца, самукъадолу аьлла. А? Самукъадолу аьлла ду, кхин хӀун ду ма ца. Хьо денгар ву? А? Хьо тӀе вовий? Вой жана? А? Уьш цхьаьна йолчу ватазаш? А хьо? А мел мо дина? А? Ас тренировка еш вара со, цхьа ши бутт бен бац аса уьш. Ши бутт бен дац. ХӀунда тӀехь а, а, а. Ан уьш он таг мо, да, сан, он хе. Хьан хаьа, Делла, вала. ХӀун эр ду хьан, хала, хӀун, муха хала дара ван? Кхел, кхел бохуш, да, вала, кхел бохуш. Аз кхел дара, аз кхел дара, аш тадвелча дара. Да, хаза мелча. Делла, да, кхел, нохка вала, со цо. А мел хан? 39. А? 39. Ай, шо да. Там мел хана йилуш вур бай. Сан шо, шо. А, аш тенга ду, йилу. 40. Мича бош? Сварщик, строитель. А, дерин, оцу дохшу, ах, амол, амол, амол. А? Регион ца молуш, нага. Зира буя? Трудоголик хӀун я хьайн тӀе? Цул тӀаьхьа 1000 рублей хьан тӀе ваха дон, 3000 рублей куртка уьзар ю, нормально, хаза уьзар ю ас. Чугур йо футболка уьзар ю ас дон. А? Хьан доьзална тӀе ваха хӀума уьзар ю ас дон. Хьан хӀусамненан берашна мерза кхача бен хьалур ду-кх ас дон. Я дац и дон. Мел ахча доькъина хир ду хьан цунна? Прям хлеб дац. Хьо шин шарахь Ӏадда ца Ӏар хьо? ХӀинца кхеттарца. Каждого из задержанных дома ждут родные и близкие. У многих молодых людей есть собственные семьи. Чтобы одеть, обуть и накормить своего сына, мать бывшего сотрудника полиции торгует на рынке в соседней Ингушетии. Хьо маца дабилт ваьлла? Кхо, диъ, мо цхьана дина. Ахча мел дийзина диъ таблетка мо? 1000 рублей. 1000 рублей дийна дийзина дийзина? Ткъа мел ханахь молуш хьо? Кхо шо ду, ши шо ду? Ши шо ду. ХӀора дийнахь три дона, диъ молланаш мо 360 дона. 1000 рублей ахча деза хьуна. Бат 30 тысяч рублей ахча. Бала мичара беш ву? Стенгара ду хьуна ахча? Дас, нанас ву. Дас, нанас мичара болуш, да, нана? Ну, Назрана. ХӀун деш? Мах беш. Вайн шу. Хьан дела ван, я да. Хьайн нана яц ца гӀийта хьуна. Назране охьа а хаийна. Хьайн нана мах беш ю, Ӏаш ю дона, хьо дона, шарахь 360 дона, тысяч рублей ахча. Минимум дона, молланаш молуш ву. Хьайн нана яц ца гӀийта хьуна. Зуда ю? Бераш ю? А хӀун эр дац, хӀун валац хьайба? Балах воьху, некъах воьху, хьайна а вас, юьхьара ваьхна а вас. ТӀаккха ца тоьу хьуна, иза оццул хьой до, пайда боцург ца тоьу хьуна. А дега хӀун элира ахь, бала ваьккхина аьлча? Бехке дира ахь Ӏедал? ХӀун элира ахь? Сой бехке войла. ЦӀа боху, уьш боьха хӀума шен тӀаккха хӀун яьнна, хӀун тӀаккха цу цӀа вахара, тӀаккха цунна яьнна дира, Ӏедал боьха ду, тӀаккха уьш арабовла дац тхуна. Мел зарплата дӀавахча? 30. 30 тысяч зарплата, нисса хьан молланаш, ахь духкуш, ахь 30 тысяч. Иза хӀун олу ахь дона? Я, хьо милцо хилла а вогӀу, бат 30 тысяч зарплата долуш, балх хилла вогӀу дац тхуна. ДӀаваьккхина а вогӀу, шарахь 360 тысяч ахча деза хьуна, молланаш мала. Я, долча, молланаш, доча. ДӀавала, дӀавала, хьан дуьйцу дона, доча, хила ца олу дона. Диъ молла молуш волу стаг дийнахь дона, и Ӏалуш вац. Самое это уггар хала охьавоссалуш и таблетки ба. Ана ша тӀе массан хуш. Вай дистхули, цӀахь родительш хьабаба, амала маьждиг чохь дӀакхайкхош, юьртда имам, аьллачул тӀаьхьа 51 стаг дӀавелла, вай полку именно. Хийла ровдеш лецаш бу. ДӀабойду, второй раз, третий раз юхкуш беш бац остановаш. Уьш царна дилаш дойтуш ду. Потерять работу и бросить учёбу — это ещё полбеды, говорит Кадыров. Подсев на таблетки, молодые люди зачастую идут на преступления. Думая только об очередной дозе, молодые люди пребывают в другой реальности, становясь опасными для общества. Хьажа ву? А? Сатя Рамзан тенгара? Аргуне ву. Хьуна иза моллано хӀун до дийцахь суна? Хьай хьой оццул пайда боцчу хӀунда воккху хьай целый Дала хьайна даийтина долуш долу де, мел хаза де, тӀаппа дай хӀунда дой ахь? Целый де дона шай, де дойуш хилча, хӀора дийнахь иза, суна хӀун гӀан, борша цун хеза суна дасо. Значит, мер стаг волуш стаг дона. Хьая, ма хаза кӀант вара, хьая. Ма чу дона? ХӀун деш ву, деш я цхьа-ма? Деш ву. ХӀун деш ву? Юридический. А, зуда бераш ду я? Зуда вац? 26 шо ду. 10 кхаьчна. 10 кхаьчна, 26 шо ду. Кхай меттан, уже хьан да-нана кхаьбна иштта гуккха дац ду. Хьан доьзал буш хир иштта гуккха дац. Мел хьана молла хӀу? Цхьа шо ду. Массеран молла боху меш мо алгӀиш. Маж хуьлу, меш хуьлу. Цунна шен тӀе куьг а, вообще дог ма ца догӀу. Шен тӀе порядке, я сразу иш хуьлуш юкъуш, да? ТӀаккха и цаьрга дӀа ма яхкара, маж ца юьту шайга бохуш, юьйла. ХӀинца тхуна хӀун оьшуш ду шу хьалаьцна, хьадалийна? Шу дайша-наноша, шу садалийтар хьама лелош дац вай? Ша верриге дон маж лелош ву хьуна, ша верриге дон еха мешаш ву хьуна. Хьан хьайга хьан дац хьуна? Мел доьхкина молланаш? Рамзан дукхаш вац аса. Молуш вара? Хьангар иза, хьо хьангар иза? Пятигорский ван даш волуш ву хӀара накъостий. ХӀара ву водитель, хӀара цуьнан цӀийне вара Пятигорскера волуш ву. 76 и маьждиг тухуш хилла ма, 10 лист и молланаш дара гӀонга. Кхин цул хьалха а вахана, ваха а вахана, ден эцхьана мел хӀума еана цхьа, эцхьана Ӏадуьтина, эцхьана а яра яла информация, вахана ву аьлла. Эцхьана дукха хӀума йолуш тера дацара, эцхьана Ӏадуьтина, шолгӀа вахана хьан вочу аьлла шен крупный йолуш иштта лаьцна. ХӀокхунга цигара цхьа йоӀ йохуна телефон тӀе язъеш. Ӏаддун ца Ӏаш ю махка, масо уьш хьалуьйчу беш боху. Хьо хӀинца цхьа хьалаьцна телевизор шу, цо хьагойтур ю, сацай кайфарик бохуш. ХӀокхунга язъеш цигара гӀаьскхи йоӀ ю. Эхь ца хета, саца бохуш. Рисковать деш, дӀа а йоьдуш, дон, таблеткаш дӀа а йоьдуш, и таблеткаш, дон, юха нахана дӀа а луш. Эхь хьуна муха хета? Делан ОргӀанара ца хета. Хеттаненна, дон. Хеташ хилча, дон, хьайн дех-ненах, дон. Эхь хета дара, дон, дас, дон. Вуй хьан да, вуй хьан? Нана юй хьан? Зуда юй хьан? Да-нана кхобуш. Хаза деша деш балха. Хьан кегий ма ду шу, хьовса, иштта Дела ду шу, уггаре хаза ма ду шу. Делан ОргӀанара ца ло, иштта молла ду, цхьа хӀума деш ма дац шуна цо. Борьба с препаратами, запрещёнными в свободной торговле, в регионе ведётся неустанно, и такие встречи с зависимой молодёжью глава Чечни проводит не первый раз. Как и тогда, Рамзан Кадыров призывает молодых людей к здоровому образу жизни и подчёркивает, что их пагубное пристрастие — проблема всего общества. Это вот они на Новый год на компанию гуляют. На Новый год гуляют, да? Да. Гулять на Новый год. Ага. ХӀара ю-кх. А? Аввала? ХӀара хьайна хила шайги. А? Накъосташна хила. Доккха дац, я, да. Самое грязное, что может быть. Мозг сразу атрофируется. Последствия длительного употребления сильнодействующих медицинских препаратов, ставших столь популярными в молодёжной среде, ещё плохо изучены. Однако точно известно, что они приводят к депрессивным состояниям, суицидным мыслям, полному изнеможению и отравлению организма, толкают на необдуманные поступки и в последующем приводят к летальному исходу. Амина Газиева, Джамалаил Хаджалиев, при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.